Minaret, muslim, moschee, plaids che vus veis forsa è schon udiu inaga. Tut quels plaids han da far culla religiun islama. En Svizra han ils pli biars la religiun cristiana, ils catolics ed ils reformai. Aber tra nus viva è bia glieud che la religiun islama. Questa fin d'jamna s'entaupan entgins dad els si Mustér ella Surselva. Cheu discuoran els sur da lur religiun, sur da quei sco els sesentan e sco els vegnan tractai cheu en Svizra. Entgins dad els han numnadamein il sentiment ch'ils Svizzers hagien buc bugen els ed ughegian perquei gnanc pli da dir tgei religiun ch'els hagien. La religiun islama ei propi in tema che dat bia da tschintschar tar nus. A certa glieud fa gl'islam schizun tema. Ei dat numnadamein persunas che fan el num digl islam fetg nauschas caussas. Quellas persunas han l'impressiun che mo quei ch'ellas fan e crein seigi il dretg, a quels fan empaglia la pasch. Da quellas persunas ein per exempel era responsablas per quei cheu. Igl attentat a New York davon nov onns. Dus aviuns ein sgulai en dus grattaneblas. Quels ein dai ensemen a fetg bia persunas ein mortas. Perquai che quellas persunas che han fatg ils aviuns els sgrattaneblas vevan la religiun islama, han biars entschiet da ver tema da quella religiun. E cheu ter nus. Aber tgei ei insumma igl islam? Igl islam è ina da las tschintg grondas religiuns sigl entir mund. Propa fitg derasada è la religiun islama enten quels lis sco enten tschertas terras da l'Africa, ent il Proxim Orient ed era enten parts da l'Asia. Enten ina da quellas terras veva Josef. Cristians ch'han la religiun islama scu Josef ins nomna muslims. Josef fo quel chi blers muslims fon, numnadamaing viver tenor las tschinch pitschas digl islam. L'emprema è crecr. Crecr enten Dia e quel vign numno Allah. La segunda è urar. Ils muslims han da far tschintg gia an di oraziun. La terza è partecr. Toc els chi son dessan partecr lur raps culs povers. La carta è giginar. En mex dastgan ils muslims betg maglier e betg bever durant il di, mabain angal da notg. E la tschintschavla regla digl islam è pelegrinar. Mincha muslim stuess, sche pussebel, e denter la sivetta visitar il martgè a Mecca, lur martgè sontg. Cun far toc quel è Youssef in bun muslim.